Atuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bikum fid dharain amin. Faslun asbabut tayammumi salasatun faqdul ma'i wal maradu wal ihtiyaju ilaihi li'atashi hayawanin muhtaramin. Faslun asbabut tayammumi salasatun. Fasal yang berikutnya adalah sebab-sebab tayamum itu ada 3. Tayamum merupakan salah satu rukhsah yang diberikan kepada kita dalam pembahasan atau dalam keadaan bersuci atau untuk bersuci. Tayamum itu rukhsah. Pada dasarnya bersuci itu dengan air. Bersuci dengan air, berwudu pakai banyu, mandi wajib pakai banyu. Tapi bila kadakawa pakai banyu, bertayamum. Nah, karena itulah tayamum ini merupakan pengganti daripada wudu, pengganti daripada mandi wajib. Jadi ada selalu gantian, selalu ada solusi yang diberikan. Sembahyang 95 waktu wajib berdiri, kadakawa berdiri berduduk, kadakawa berduduk berabah, kada berabah bang kayak apa, gerakan tangan, kadakawa gerakan kepala. Nah, saapa kawa bulan puasa, bulan Ramadan wajib puasa, bilanya garing bang boleh kada puasa, cuma kayaknya diganti. Bulan Ramadan wajib puasa, bilanya dalam perjalanan uyuh banar boleh kada puasa, tapi kayaknya diganti. Bulan puasa, bulan Ramadan wajib puasa, tapi bagi orang yang sangat tua, tuha banar boleh kada puasa. Tuha banar jadi tuha dan dasar kada kau puasa kayak itu. Sudah di medis putus dipadakan dasar kada kau puasa, amun puasa sidin bahaya benar. Walaupun memang menurut tua itu potensi meninggal lebih besar karena memang umur. Cuma tetap aja kada boleh puasa atau kada puasa itu kada wajib. Orang yang penyakit terus-terusan tidak bakalan sembuh, kada mungkin sembuh lagi, ini juga kada wajib puasa. Mbah bang, yang tuha benar lawan yang garing parah benar tadi puasa sudah kada, lalu kayak apa? Diganti bayar fidyah sehari 1 mut. Kita berfitrah tuh 4 mut. 1 mut tuh tak kurang pada seliter. Nah, itu ada pengganti, ada keringanan. Ini ada keringanannya nih, dikurangi, ada yang diganti macam-macam. Kalau keringanan yang berkurang itu kayak sembahyang zuhur. Sembahyang zuhur 4 rakaat. Tapi bila dalam perjalanan safar itu ada ngarannya sembahyang qashar, maka 4 rakaat jadi 2 rakaat, maka keringanannya dikurangi. Wudu itu wajib hendak sembahyang, kadakawa wudu nah ini diganti tayamum. Cuma apakah boleh setiap keadaan bertayamum? Nah, ada sebabnya. Jadi ketika idealnya itu apa, itu bisa diganti ke hal yang lain asal ada sebabnya, ada hal yang menyebabkan itu. Faslun asbabut tayammumi. Nah, sebab ini adalah sesuatu yang mula ada, gara-gara itu jadi ada. Kita ini belum wajib sembahyang isya. Kenapa? Karena sebabnya belum ada. Sebabnya itu kayaknya bilanya amun bahasa fikih itu hilangnya syafaq merah di langit.
Kita ada mungkin lagi mencari pokoknya 3 jam dah itu. Kalau nya sembahyang subuh terbit fajar sidik. Ini ada kayak kilatannya tuh dah. Bilanya masuk itu subuh. Terbit matahari habis waktu subuh. Tenggelamnya matahari masuk waktu maghrib. Nah kayak tadi. Kenapa kita wajib sembahyang maghrib? Karena matahari tenggelam. Matahari belum tenggelam, belum wajib sembahyang maghrib. Kenapa seseorang wajib berzakat? Karena hartanya cukup. Bilanya belum cukup, belum wajib. Nah itu ngarannya sebab. Kenapa jadi mandi wajib? Sebabnya mimpi basah. Nah itu penyebab. Bilanya kada ada sebab, belum ada hukum. Kenapa jadi kita ini wajib sembahyang? Karena balik berakal. Bilanya ada yang belum balik, walaupun bakal, belum wajib sembahyang. Walaupun kuitannya, walinya wajib menyuruh sembahyang, tapi nya belum wajib. Balik tapi kada berakal, kada wajib. Orang gila balik tapi nya kada bakal, kada wajib. Nah itu sebab tayamum ini sama ada sebabnya. Annal asbabal mubih kulla wahidin min halit tayammumi salah satun. Ada 3 macam. Wa ja'alaha ba'duhum sab'atan. Tapi ada yang membedakan 7. Faqdun wa khaufun hajatun. Faqdun tu banyu kadeda, khaufun itu takut, hajatun karena perlu, idlaluhu maradun garing yasyukku jabirah wajrah. Karena betangkir beperban itu juga pakai tayamum. Pengarang kitab Safinatun Najah ini Syekh Salim cuma menyebutkan 3. Memang kalau di kitab lain lebih daripada 3 ini. Cabang yang dari 3 macam ini bang sebujurannya. Nah, wa'lam annal mubiha fil haqiqati huwa al-ajzu anil isti'malil ma'i hissan aw syar'an wa hadza innama hi asbab lidzalika al-ajzu. Jadi sebujurannya yang membolehkan bertayamum adalah karena kada kawa memakai banyu, apapun sebabnya. Secara umum kayak itu. Apapun yang mula kada kawa memakai banyu. Ini ujar pengarang Safinatun Najah Syekh Salim ujar jadin pertama faqdul ma'i, banyunya kadeda. Banyu kadeda ini kalau di wadah kita syaratnya termasuk ngalih. Banyu kadeda ini nah, wadah kita syaratnya ngalih. Termasuk bilanya musim karing. Ngalih juga itu. Ngalih sebab tayamum karena ketiadaan air itu ngalih. Kenapa tayamum? Banyu ada dejar, kurangnya begini digambut. Nah sebab yang kayak itu tuh agak ngalih. Kenapa? Nah coba kita cek. Annal awwala min asbabit tayammumi faqdul ma'i hissan. Fayatayammamul muhdits wal junubu in tayaqannahu walau bi khabari adlin inda ramli khilafan Ibnu Hajar. Jadi dasar secara fisik kasat mata dasar banyunya kada sama sekali, kada sama sekali. Fa in dhanna jadi yang bertayamum itu boleh orang yang berhadas, kita takantut itu berhadas kecil, keluar mani itu berhadas besar, istilahnya junub. Nah itu orang yang berhadas kecil ngarannya muhdits, orang yang berhadas besar junub. 2 ikong ini orang. Fa in dhanna, apabila seorang yang muhdits kada wudu atau belum wudu atau yang junub tadi meyakini wujudal ma'i, ada banyu, au syakkan fihi, ragu-ragu kayaknya ada bang banyu, au tawahhammahu, atau memperkirakan ada banyu, wajaba alaihi ma at-talabu likulli tayammumin fil waqti, wajib mencari banyu dulu. Nah itu sederhananya kayak ini nah.
Kita misalnya sekomplekan banyu dasar kadida yakin dah karing, dasar karing. Karing itu artinya di rumah habis, di blok itu dasar kadida lalu banyu, berarti banyu bawah berumahan itu dasar habis lalu. Nya beda, banyu ada lawan kadeda. Batu banyu ada, tapi banyunya kada suci mensucikan atau lain pulang babnya. Kada mungkin habis beratan lo, anggap kayak itu aja nah. Sekomplekan karing banyunya. Sekomplekan nih karing. Tapi bila kita meyakini di belakang sini di Park Langgar Darul Mutmainnah banyu harusnya ada di Jepang situ. Harusnya banyu ada di Jepang. Nah, wajib ke sana dahulu. Nggak ada apa dulu setayamumnya wajib ke sana dahulu. Wajib dahulu. Itu yang yakin. Bilanya perkiraan bang rasanya ada, ya juga sama. Jadi kada boleh tayamum dahulu. Likulli tayamumin fil waqti, setiap masuk waktu kayak itu. Jadi fakdul ma ini syaratnya memang ketat. Kada ada banyu nih dasar harus mencari dulu. Kada yang santai ada banyu kada ada tayamum langsung kada. Dicari dulu. Bi an yufattisha fil manzil wa inda rifqah al mansubin lil manzil adatan in jawaza wujuda ma'in indahum. Jadi dicari dulu, dicari di rumah tetangga para rumah. Amun kita kampung sebelah misalnya Tata Hanyar, Tata Cina sampai ke situ cari. Ada jadi handle negara kasih toh dasar harus cari dulu. Ada kawan ini berdiam untuk yang tayamum ini. Wa in tayaqqana wujudahu fa in kana bihadil qurbi wa huwa milun wa nisb wajaba alaihima talabahu. Jaraknya ini sekitar 1000 hasta, 500 meteran. Paling kada 500 meteran mencari setengah ampal. Paling kada dulu. Nih, amun wadah kita digamut bang, rasa mustahil bang. Begawi nang kayak ini. Bilanya banyu lah sampai pemantu karing, berarti mati lalu. Lain amun daerah gunung ada. Amun di sini gitu lah. Wa'lam annahu la yajibu talab mutlaqan illa bi syarti al-amni 'ala nafsi wal a'dha wal mal wal ikhtisas al muhtaramat walau li ghairihi wal inqita'an rifqah. Nah, syarat mencarinya ini jiwa selamat, anggota selamat, harta selamat dan macam-macam. Ini memang kalaunya di zaman bahari itu kada seaman wah ini atau kada semudah yang wah ini. Dahulu itu kemana-mana ya ngalih. Itu yang pertama. Lalu yang kedua wal maradu, garing. Nah, ini lebih masuk akal bertayamum karena garing. An-nasaniya min asbabit tayammumi al maradul hasilu al awil mutawaqqi'u, garing yang terjadi karena garing. Fayatayammamul muhdits wal junubu in idza khafa min isti'malil ma' ala nafsin aw manfaati adwin aw tuli muddati maradin aw ziyadatihi aw hudusi shinin fahishin kataghayyuri launin min sawadin ila bayadin masalan waqsi. Bilanya beuduk atau mandi wajib, maksudnya karena baju ini berbahaya itu artinya kada mesti mati bang, bisa garingnya bertambah atau pengobatannya kada jalan. Bila nyebu udu nih, bila nyebu udu penyakitnya bertambah, bila nyebu udu obatnya kada jalan, bila nyebu udu obatnya makin lawas, makin ngalih. Nah ini yang masuk kada kawa. Atau dasar wudu ngalih banar pas lagi garing nih, pas bilanya wudu di wudu itu ngalih karena faktor garing. Karena banyu kada apa-apa bang,
Karena baju ada bapak. Karena banyu kada apa-apa. Kada bertambah garing jua, kada mencegah obat jua. Cuma pas posisi sidin yang lagi garing kayak itu bilanya bodoh ngalih. Orang setruk nang berabah di tilam haja tuh nah, di dua kan ngalih. Maksud ngalih itu bukan berarti kada kawa bang. Misalnya di rumah ada lakian nyaman mengangkat dikubui, dikubui kalau dikubui itu kopi masuk ke hidung muntung macam-macam. Itu kondisional maksudnya. Cuma maksud garing ini diuduakan itu ngalih itu masuk juga dalam kategori al-marad waktu tayamum. Orang imbah operasi katarak itu kada boleh juga karena banyu. Mata, tangan kawa padahal batis kawa aja, tapi muha ada kawa. Muha lawan kepala terus paket kepala terus ujurnya ada ngalih bang, asal disapu aja. Cuma muha nang ada kau diapai. Nah ini berarti tayamum. Mokornya garing ini nyaman aja. Bilanya kada kawa bodoh tayamum. Dan tayamum ini sebenarnya sifatnya sementara. Cuma walaupun sementara bisa berkelanjutan karena sebabnya tadi ada. Selama sebabnya ada, walaupun ini pengganti, kawat harus dipakai. Jadi dulu waktu zaman Nabi itu ada salah seorang sahabat, mungkin ini imbah bulik perang kali itu. Kepala ini luka entah rabit kah kayak apa kah. Lalu malamnya junub, mimpi basah, betakun lawan kawan. Anehnya tuh betakunan kawan yang kawan biasa. Aku ini kepala aja, mungkin belah kah kepalanya kayak apa kalah. Luka cuma tadi junub kayak aku mandi lah yuk, sepadi bener mandi. Ujar nang kawan, ikam wajib mandi junub kalau lalu mandi nang kawan tadi mati dasar. Sudah nak ini ada kawan dokter lah, bisa lah langsung mati. Kadi juga bang jar. Cuma kasus yang sahabat Nabi itu bisa parah bener bang. Karena kan bilanya orang luka tuh di kepala, pasti pada jangan mandi dulu. Nah, amun yang tadi langsung mati, bisa ada faktor lain, ternyata faktor umur, mungkin ada faktor lain. Yang jelas, yang kaya itu ya kada boleh kena banyu. Langsung Nabi memadai, ujar Nabi bilanya kada tahu hukumnya, jangan mau bisa-bisa menjawab. Itu berarti tayamum. Pernah juga kejadian waktu zaman Nabi juga. Jadi pas lagi perjalanan, mungkin perjalanan utusan Nabi mengintai apa kayak itu. Sekalinya Ammar bin As ini pimpinan pasukan. Sidin malamnya junub. Sekalinya Sidin kada mandi wajib, bertayamum meja. Nya harinya dingin bang. Harinya dingin. Buhan pasukan nih abutai. Sidin jadi imam subuh kita. Mandi wajib kada bertayamum aja jar. Ya memang dingin malamnya. Nah, lalu tuntung pedam kejadian itu, perjalanan itu sudah tuntung boleh. Lalu dia aduakan wadah Nabi. Nabi jar. Sidin pas jadi komandan malamnya junub, subuhnya kan mandi wajib bertayamum aja. Lalu dikiau, kenapa jar ikam? Dingin benar. Memanglah dingin di sana lawan udah kita ada yang lain. Kita di Indonesia ini karena negara tropis cuma 2 musim. Musim panas atau musim kemarau dan musim hujan. Nah, di daerah Arab itu memang 2 juga, walaupun ini sudah berubah lah. Cuma memang 2 juga. Musim panas dan musim dingin. Musim panas dan musim dingin. Cuma musim panasnya itu beda lawan musim panas kita. Musim dinginnya beda lawan musim dingin kita. Apa gerang bedanya? Nah, musim panasnya di sana panas benar dan panasnya itu mempengaruhi segalanya. Jadi di Arab itu bila musim panas siangnya itu lebih lama daripada malam. Jadi bilanya di Arab tuh Arab di Eropa sama tuh. Di Arab lawan yang negara-negara memiliki 4 musim. Eropa nyata tuh dah. Eropa, namun di atas tuh ada Rusia, Jepang, Mongolia, Korea tuh.
yang memiliki 4 musim atau di Arab, daerah Arab, Mesir, Arab Saudi nanti. Bila musim panas malamnya sedikit. Bilanya musim panas malamnya sedikit. Hadis samalan dari kita. Kita ya 12 jam, siang 12 jam, 12 jam. Makanya bilanya bulan puasa pas musim panas tuh hapuk liur. Kawan berkisah di Mesir tuh. Mesir. Maghrib tuh bisa jam 9-an. Maghrib jam 9-an. Maghrib jam 9-an. Tarawih itu bisa. Tarawih itulah bisa jam 11-an. Mulai tarawih atau jam setengah 11-an. Sudahlah. Tarawih kira-kira sejam lah tarawih. Yang standar sejam lah. Oh, jam 12. Subuh tuh bisa jam setengah 3. Subuh jam setengah 3. Jadi bilanya musim panas, rata-rata bebuhannya itu kada guring imah tarawih. Karena bilanya guring, untung guring tuh yang 10-20 menit aman. Bila melandau, ya toh 18 jam mah air lapar lawan panas-panasnya. Jadi bilanya musim panas itu nyata di Mesir lah. Bilanya di musim panas, buahnya malam itu dasar ada guring. Jadi imam tarawih itu dasar bebarang makan, lalu sahur, guringnya imbas subuh. Makanya jar Mesir itu bilanya bulan puasa, musim panas, beisukan itu sunyi benar. Senegaraan sunyi karena orang guring. Malam itu kan sedikit. Amun dipalar gasan guring, gasan makan ada lagi. Kadang bebarang makan tuh nak rawa. Di Eropa bang sama. Makanya yang ada sampai 18 jam, 19 jam puasa itu dasar bujur. Ini musim panas lawas. Nah, beda lawan musim dingin. Kita kan musim dingin. Di Arab lagi musim dingin juga nih. Beda. Bila musim dingin, malam telawas. Ya nang subuh tuh bisa sampai jam 7:30-an, jam 6 lewat. Hanya rajin subuh. Jadi bangun jam 6 kurang seperempat ya. Tuh kada melandau lagi. Kada melandau sama sekali. Maghribnya bisa landong juga. Karena kadinya bang landong. Songsong bisa jam 5 maghrib dah. Karenanya malamnya telawas itu bilanya musim dingin. Nah, makanya beda di wadah kita lawan di sana. Di sana itu malamnya tuh ada ngarannya dinginnya tuh sampai ke tulang tuh nah. Jadi yang berlapis-lapis, baju berlapis-lapis tuh. Bilanya nang hanya kasih itu tuh musim dingin tuh ya mimisan atau musim panas mimisan yang anak ada tahan suhu itu dasar belain. Itulah bedanya. Nah, makanya binatang yang khusus di Arab itu unta ini diibaratkan itu safinatus sahra, kapal di padang pasir. Makanya dalam Al-Qur'an unta itu disebutkan afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Afala yanzurun, apakah kalian tidak berpikir afala yanzuruna ilal ibil, kepada unta, kaifa khuliqat, bagaimana unta itu diciptakan. Jadi unta itu sudah Allah ciptakan, andakannya di padang pasir, tahan kadang minum beberapa hari, tahan berjalan di pasir, batisnya tuh kada tinggalam di pasir. Tahan, itu dasar diciptakan sudah. Nah, amun di Indonesia lain pulang binatangnya, cuma sudah diciptakan disesuaikan lawan di sana. Jadi yang garing ini luas sebujurannya, yang mulah tayamum di rumah sakit itu bilanya dasar kada kau diuduakan, ada kau bodoh atau ngalih benar. Kayak apa? Tayamum berarti kan. Nah, wa idza khafa min isti'malihi fi ba'dil badan. Cuma di sini ada catatannya. Apa nih, bermasalah nih sebagian badan aja kada sawakan. Khaufa takutan, fi ba'dil badan sebagian awak aja. Kayak orang Qatar tuh muha aja gitu. Batis aman lah, tangan kada apa-apa. Ghasala as-sahiha
wa tayammama al muhditsu anil alili waqta ghusli wal junubu mata sya'a. Nah ini ditambal pakai tayamum. Jadi kayak ini. Nah orang-orang yang ini di mazhab Syafi'i Bang lah, di mazhab lain bisa lain. Mazhab Syafi'i bilanya yang bermasalah sebagian anggota haja, maka inya 2 kali bersucinya, diuduakan yang kawah haja, lalu untuk menambal tadi pakai tayamum. Jadi misalnya nih muha nih kada kau dibasuh, kepala kada kau dibasuh, maka yang dibasuh itu tangan, batis, lalu tayamum pulang nu pasire awak jar, karena tayamum tadi untuk menambal nang kurang tadi nak itu. Ini di mazhab Syafi'i Bang lah, di lain enggak ada. Nah, wa idza kana 'alal 'alili satirun an min jabiratin wa ghairiha wajaba naz'u fi salasi suwarin. Jadi bilanya ini yang beperban pulang, bilanya beperban kayak apa? Yang pertama, bila perbannya kawa pacul pasang disuruh memacul. Ini bilanya kawa lah. Yang perbannya sekedar gesan menguatakan aja. Amunnya luka kada mungkin Bang. Ini yang perban kada terlalu masalah benar. Kawa pacul pasang. Nah ini disuruh memacul aja, membasuh. Sisanya di tangan. Nah, misalnya kada mungkin Bang dipacul sama sekali, lakin akhadha ba'da sahih fayunza'u li ghaslihi. Tapi bilanya ada sebagian yang kawa tuh jadi basuh, yang kada kawa biar aja. Lalu yang ketiga, ayyakuna bi mawdi'it tayammum wa yumkin masuma tahtahu biturabi. Nah, ini bilanya yang kada kawa dicabut sama sekali, itu di tayamumi. Jadi fungsi tayamum ini pertama, bilanya yang kada kawa sama sekali memakai banyu, tayamum dah ida tuntung. Kada kawa pakai banyu sama sekali, tayamum dah. Tapi bilanya sakitnya itu sebagian aja, nah itu berarti digabung wudu lawan tayamum. Bilanya kawaja. Jadi lihat keadaannya kan tuh. Keadaannya bisanya kada sama. Nya antara satu orang lawan yang lain bisa kada sama. Nang ini beperban. Yang beperban ini sekalinya yainya kawaja wudu kada perlu tayamum. Perbannya misalnya di telinga. Nah, telinga itu kawaja wudu. Perbannya misalnya di bahu, kawaja lah wudu, kawaja. Kecuali man diwajib ngadawa. Cuma bilanya perbannya di bahu, kawaja wudu karena lain anggota wudu. Perbannya misalnya di paha, kawaja lah wudu, kawaja berarti ada masalah. Jadi tergantung kondisinya. Makanya fikih ini nah dalam ilmu fikih pertanyaan bisa sama, jawaban bisa beda karena kondisional. Kita nih masing-masing ini hukum fikihnya bisa beda-beda, ini tergantung orangnya. Ada nang saikong sembahyang berduduk boleh lah, kada boleh. Saya tolak piat nang saikong bertakon sembahyang berduduk boleh lah, boleh karena ada kawa berdiri. Pertanyaannya sama, jawabannya bisa lain karena tadi apa? Kondisional. Bahkan bisa dalam kondisi yang sama jawabannya bisa lain juga karena macam-macam. Contoh misalnya lah imamnya misalnya ada ingat sembahyang maghrib 3 rakaat. Aturannya rakaat ketiga kalau duduk tahiyat akhir. Imamnya kada ingat rakaat ketiga nih, kada ingat. Pas sujud kedua aturannya duduk tahiyat akhir. Imamnya kada ingat, lalu imamnya berdiri pulang. Mengira kurang lagi serakaat. Nah, makmum yang tahu
ya menagor subhanallah gitu. Cuma kan bisa di belakang, bisa ada kedengaran gitu. Cuma makmumnya menagor subhanallah gitu. Bila imamnya bertaros, makmum yang sadar rakaatnya belabeh, ini ada dua pilihan. Yang pertama mufaraqah, berpisah, tahiyat akhir sorangan, salam berdahulu. Atau pilihan yang kedua, kada berpisah, tahiyat akhir berdahulu, tapi jangan salam, menghadangi lawan imam biimbayan. Itu bilanya ingat dan sadar. Bila kada ingat bang, mumpati imam aja batal lahnya, kada batal, imamnya kada batal juga. Padahal sembahyang maghrib 4 rakaat sudah. Nah, misalnya imamnya naik rakaat keempat sembahyang maghrib, itu salah. Bila sengaja batal. Bila makmumnya yang ingat tadi umpatan juga menambah, yang seikong umpat menambah karena dasar kada ingat, pokoknya umpat imam aja nya, mulai takbir umpat imam, nya kada berpikir apa-apa, pokoknya umpat imam aja. Kada usah aku menghitung rakaat biar terserah imam aja. Koler nya menghitung. Misalnya dan kayak itu. Yang seikong ini nya menghitung rakaat. Nah, ketika imam naik rakaat keempat, kan sama-sama naik, sama-sama menambah rakaat. Yang si kada ingat ini atau kada tahu rakaatnya, inya kada batal. Sedangkan yang tahu rakaat tadi, inya batal. Padahal sama gawiannya nih, maka lain hukumnya. Karena apa? Karena ada yang ingat, ada yang kada, ada yang sengaja, ada yang kada sengaja. Kayak itu. Nah, makanya hukumnya ini bisa beda-beda, kada sama. Termasuk yang masalah garing tadi. Lalu yang ketiga, yang masih yang garing inilah. Masih yang garing lagi nih. Termasuk juga boleh bertayamum bila banyu lagi bermasalah. Bermasalah tuh kada mesti kadeda, banyunya ada aja. Cuma lagi bermasalah. Satu misalnya Jepang. Dulu tahun berapa tuh pernah Sungai Martapura yang di muka Sabilal, banyunya warna hijau. Pas diperiksa dinas kesehatan, soalnya sedang bermasalah banyunya waktu itu. Cuma ada lawas hilang bang. Ini misalnya aja lah, banyu kada kering, cuma lagi bermasalah banyu. Satu misalnya lah, sumber air atau yang biasa kita pakai banyu biasa lagi tercemar, dipakai gatal, pasti gatal. Tuh. Lalu yang kedua, banyu ada aja tapi terbatas. Terbatas itu gasan nginom kayak itu. Betapas gin ngalih banar. Asa kada kawa tuh nah. Gasan nginom aja, gasan yang nginom, kakanakan mandi gitu nah. Nang tuha setengah awak aja misalnya. Pas berjualan banyu orang ada 1 liter 200.000. Nah, yang posisi kayak ini itu boleh juga tayamum. Masuknya kategori apa? Ini kategori berhajat karena perlu tayamum, gesan wudu. Kada awalnya wudu. Bila aja pakai wudu, banyu minum kada. Atau bisa juga tayamum. Di kampung tuh sumber air ada aja, sumur. Sakalnya di higa sumur itu ada buaya bandak, duduknya santai aja nya. Ada awan cibuk banyu di lain itu kada kau dipakai gasan wudu. Entah gatal, entah apa kayak itu. Kada suci, rigat macam-macam. Nah di sumur tuh rancak dasar wudu. Tapi ada binatang buas, ada buayanya. Buaya lah, biawak kayaknya kalau Jepang diburu-buru. Kamunya ular ada aja sini yang penangkap ular.
Karawan ini buru-buru. Nah, itu juga boleh tayamum. Karena apa? Berhajat perlu itu. Jadi kondisi ini. Nah, di sini yang ketiga, Syekh Salim pengarang Safinatun Najah menyebutkan tentang sebab bertayamum adalah al-ihtiyaju ilaihi li'atashi hayawanin muhtaramin, karena keperluan haus hewan yang dihormati. Hewan yang dihormati itu adalah huwallazi yahrumu qatluhu, yang kada boleh dibunuh. Kayak apa penjelasannya? Nah, anna salisa min asbabit tayammumi al-ihtiyaju ilal ma'i li'atashin hayawanin yahrumu qatluhu. Yang ketiga adalah air itu diperlukan karena hewan yang haus dan haram untuk membunuh. Bi ayya khafu alai minal atash maradan aw ghairahu mimma sabaq sawaun kanal hayawanu adamiyan am ghairahu. Jadi ngarannya hayawan dalam bahasa Arab itu artinya makhluk hidup, lain hewan bahasa Indonesia lain. Jadi hayawan dalam bahasa Arab itu makhluk hidup, bisa manusia, bisa binatang. Nah, jadi bilanya haus benar ya tadi. Nah, ini masuk kategorinya boleh bertayamum. Manusia kan boleh dibunuh. Jadi bilanya ada banyu ya juga. Anjing tuh bang bolehlah dibunuh. Anjing itu yang boleh dibunuh adalah anjing yang gila. Nah, itu wajib dibunuh. Amun bahasa ini rabies. Dan dinas kesehatan gen menyuruh bila anjing gila ada dibunuh. Cuma bilanya kada biasa membunuh kada usah gen. Apabila salah cara membunuhnya malah mahambur karena penyakitnya. Nya anjing, kucing, warik. Pas saja tuh bandak sirup abang di muka rumah. Benar ada kucing gila. Ada bang. Soalnya di Alalak ada hanya ditemukan hanya aja bulan semalam tuh rabies. Bilanya kadida anjing gila sekitar situ, kucing berarti. Amun warik asa jarang bang orang begaduan warik ada banyak lah. Nah, jadi binatang ini ada yang boleh bunuh, ada yang kada. Kucing bolehlah dibunuh. Amunnya biasa-biasa aja kada boleh. Anjing bang boleh dibunuh, kada juga. Kecuali anjing gila. Jadi maksudnya amun ada anjing lewat, kada nang walaupun itu najis bukan lagu pulang, kada yang salah lewatnya catok mati kada. Tergantung berbahaya atau ada, karena anjing ini sebagian ada nang lewat aja nya ada berjalan kada apa-apa nya lewat aja ini najis cuma lewat aja nya kada apa-apa sembahyang kada juanya. Nah itu kan boleh jadi bunuh. Yang gila mengganggu lewat migot, nah itu bisa. Jadi bilanya ada binatang yang ditakutkan, ini umum bang lah, bilanya mati atau apa kayak itu nah. Kada dingin umi. Maka tuh kesen wudu. Nah ini boleh tayamum. Makanya tadi kondisional ya apa keadaannya. Amun wadah kita sakada mungkin bang kayak inilah sampai kehausan benarnya. Kehausan benar nah. Bertayamum aja kada bang sampai sini lah. Insyaallah ada banyu larang kada juga kita. Semalam waktu ledeng belum masuk, kau aja nyaman aja kayak ada aja caranya. Ada yang sampai sini. Cuma bilanya terjadi maka hukum ini jadi berlaku. Sama tuh termasuk terakhir termasuk bilanya dimandiakan itu bermasalah. Kayak apa misalnya? Kayak semalam Covid itu kada di mandi ditayamumi.